Aujourd'hui, nous allons réaliser des vases à partir de flacons en plastique ou de bouteilles en plastique, ce que vous avez. Alors, pour cela, il va falloir un cutter, une paire de ciseaux, un pinceau, de la peinture acrylique, un petit peu d'eau, un petit godet pour la peinture, un morceau de papier de verre, une règle et du scotch de masquage qui va nous permettre de décorer notre flacon sans déposer de colle dessus et un flacon bien sûr. C'est parti! Nous avons coupé le haut du flacon que nous avons un petit peu poncé. Et à présent, nous allons pouvoir passer à la décoration de celui-ci. Pour cela, on peut imaginer lui faire des bandes de différentes tailles, mettre un aspect dépoli, donc des bandes horizontales ou des bandes verticales. Alors, on va commencer par lui mettre des petites bandes. Pour cela, je vais prendre mon scotch. La taille du scotch et je vais l'enrouler. Ensuite, je vais découper des bandes de tailles différentes avec ma règle et le cutter. Choisissez la taille qui vous convient et vous n'avez plus qu'à découper. Déposez ensuite la bande le long du flacon. Afin de donner un rythme à mes bandes, j'ai préféré mettre une bande pas trop rectiligne sur la dernière en tout cas. Vérifiez que le scotch est bien collé autour de votre flacon. Et à présent, on va dépolir le fond et le dessus du flacon avec notre papier de verre. Voilà, pour avoir un aspect givré comme celui-ci. À présent, il faut poncer. Lorsqu'on a fini de poncer, on nettoie notre flacon et à présent, on va pouvoir commencer la peinture. On applique une première couche, bien régulière, qu'on laissera sécher et on appliquera une deuxième couche afin d'avoir un fini parfait. Une fois la peinture sèche, vous n'avez plus qu'à enlever le scotch de masquage et votre vase est presque terminé. J'ai ajouté un petit colleret jaune au-dessus pour rappeler les deux bandes. Et si vous découvrez qu'il y a des petites coulures sur vos petites bandes, ne vous inquiétez pas, avec la lame de votre ciseau, vous pourrez très bien les enlever et les faire disparaître. Eh bien, il n'y a plus qu'à mettre des fleurs dans votre vase.